clocsiau caron, un o'r ychydig weithdau clocsiau traddodiadol sy'n ar ôl yng Nghymru bellach. Ond peth diweddar mewn gwirionedd oedd sefydlu clocsiau caron, Hywel Davies. Ie, wy ma yn wneud clocs ers tua 6 mlynedd. Ac oedd Dregaron ddim yn yr ardal glasurol fel wy'n alw fe, ardal clocs. Doedd dim clocsiwr yma? Na, wy ddim yn credu, oedd, na. Wel, wy'n gweld mai coed gwernen sydd gyda chi fyna, nid masarn sef y coed traddodiadol fyddai'r clocsiwr yn ei ddefnyddio. Ie, wel, oedd e'n traddodiadol wrth gwrs masarn yn yr ardal Dyffryn Teifi, Gogledd Sir Benfro, Gogledd Sir Gyfyrddin, ond yn gyffredinol gwernen oedd y pren. Sef y pren oedd y clocsiwr teithiol yn ei ddefnyddio, yn gyrru'r clocs i fyny na i gair hirfryn ac i swydd Efrog. Na chi, ie. Wel, siwr eich mynd ati o te? Iawn. Be di'r gyllell fawr na sa chi? Ie, wel, y gyllell fawr maen nhw'n galw fe. A'r ffwrwm wedyn, ie? Y fforwm, ie. A dyma'r offeryn traddodiadol hefyd, mor bell ac oedd y clocsiwr teithiol yn bod, ynddo fe? Ie, Oedd e'n cario hwn gydag edrw'r goedwig. Ie, a o'n nhw'n clymu fe wrth polyn yn y ddeiar, fi'n credu. Ie fe. So chi'n siapio'r clocsau nawr, ie? Ie. Nawr bod gyda chi'r siap na, beth yw'r cam nesaf nawr, Hywel? Wel, wy'n roed y patrwm ar y pren nhw. Patrwm o bapur, felly, ie? Ie. Ie. Patrwm rhyw unigolyn. Yma rhyw gwsma. Mae hwnna'n drod i rywun. O, ydi. O, wy'n cael pob math o droed yma. Trad sgwar i dyn nhw. Pa mor gywir sy'n chi fod nawr wrth dyn ni lunau? Wel, eitha cywir. Yn wedig ar y sawdl, wedyn ni. Ie. Nawr, wy'n mynd o gwmpas y llinell na i ddod â siap. Gyda'r gyllell yma to? Ie, gyda'r gyllell Na fe. fawr. Anna chi te. A wedyn nhw oedd y gyllell fawr to, i fe? Ie, gyllell fawr yn bennu'r gwaith wedyn. Oes yna uchder arbennig i sawdl clocsau? Na, mae'n mynd yn ôl chwaith, fi'n credu. Chwaith y cwsmer. Mae tua modfedd a hanner rhywbeth tebyg. Ie. Mae i fod mewn cytbwysedd ar uchder y bysedd, te. Ni'n gweld, blan y drod, ie. Ie. A mae'r glocsyn nawr mwy o lai yn barod, Hywel? Yn barod i'r gyllell nesaf, sef y gyllell wartrwch. Ie, gyllell wartrwch. Ie. Gair Llangeler, plwyf Llangeler. Mae'r gyllell fan hyn? Ie. Mae i chi, e? Ar y mwy sydd fan hyn, cyllell wartrwch. Ie. Gair lleol, felly? Gair lleol iawn, ie. Ie. Achos dwi'n credu mae cyllell fortes maen nhw'n weid mewn rhai manne. Ie, siwr o fod, Ie. ie. Mae cyllell wartrwch, gair lleol, Hywel. Ie, lleol iawn, plwyf Llangeler, wedi gwir. Ie. Cyllell fortes maen nhw'n weid mewn rhai manne, Ie, siwr o fod. Ni'n cael gweld beth mae'n neud o te. Ie, iawn. Hon sy'n neud y fortes neu'r ribet i gymeryd y lleder, gymeryd y cefen. Ie, ie. Wel nawr te, mae'r fortes neu'r wartrwch wedi wneud yn barod i gymeryd y lleder, felly wy'n mynd ymlaen i'r un nesaf, sef y cyllell lwnci. Ie. Be mae'r cyllell lwnci ma'n neud? Wel, Mae i chi fe? Na fe, yn iawn.
Ie. Diolch. Na, mae'r cyllell lwnci yn neud siap, adrodd ar ben y waddan. Ie. Le mae'r gair yn dod te? Llwnci? Lwnci. Llwnci pren mae'n debyg, Ie, ie. Na fe. Diolch. A mae'r broses na'n broses bwysig, Hywel. O, ydi. Trwy'r gyllell hon, a gweud y gwir, mae'r waddan gwaith llaw yn drech ar waddan ffatri, ynddo fe? Ie, ie. Oherwydd mae yn gallu gadael pren dan pont y droed ac yn blaen. Ac mae'n ambell i gwsmer a trod fflat, Hywel. O, os. Wrth gwrs, wy'n gallu wneud waddan yn gymwys i'r drod unigol te.